W Galicji istniała bardzo stara, sześciowiekowa hierarchia kulturowa, społeczna i polityczna. Poszczególne grupy etniczne miały swoje przypisane odwiecznie miejsce, a więc na czele tej hierarchii, na górze mieścili się Polacy, polskie ziemiaństwo, szlachta, inteligencja. Niżej nieco Niemcy, mimo że Galicja należała do Austrii, nie pełnili tutaj ważnej roli, ponieważ Polacy uzyskali w Galicji autonomię i mogli sami zarządzać tą prowincją, tym krajem koronnym, tyle tylko, że pod kontrolą Wiednia, pod kontrolą rządu austriackiego. Rusini to była grupa, która szybko awansowała w Galicji w drugiej połowie XIX wieku i wnosiła coś w rodzaju takiej rewolucji, zamieszania, zakwestionowania tej dawnej hierarchii politycznej, społecznej, ekonomicznej. Obok tego byli jeszcze Żydzi, którzy się częściowo trzymali osobno, a częściowo asymilowali albo do kultury niemieckiej, albo do kultury polskiej. Bardzo rzadko do kultury ruskiej, ukraińskiej. To wszystko jeszcze było bardziej skomplikowane, ponieważ i Żydzi, i Rusini przeżywali problemy z własną tożsamością. To znaczy trudno było im się określić w kategoriach nowoczesności, kim są pod względem narodowym. Ich kultury były mocne, ale połączenie kultury z polityką budziło pytania, wątpliwości, kim jesteśmy. Żydzi odpowiadali Polakami, Niemcami, Żydami także, to jest ta najpóźniejsza odpowiedź syjonistyczna, a Rusini, no właśnie, Rusini też mieli wątpliwości i dzielili się na różne orientacje tożsamościowe. Lemko Rusins are a group of Highlanders, East Slavic people who have for centuries lived in the Carpathians, what is the southeastern corner of Poland right now. People of Eastern Christianity, mostly Greek Catholic or Orthodox, who have been engaged in agriculture and shepherding and lived mostly in village communities, very few in cities. Some moved out and became lawyers or doctors, but mostly all of them stayed, with the exception of immigration to America in the late 19th century, where as many as 25 or 30% even from some villages left, some came back. A za to Lemky, w tym przypadku pojęcia Lemko, Rusnak, Rusyn to jest synonimiczne pojęcia. To jest pojęcia, którym one operowali i furt išli to te pojęcia równoległo, ale jednak to ta potrzeba wydzielenia, że w chorach, to karpackie Rusyny po tym wojnie bardzo mocno stosowane pojęcia, Lemky to pojęcia, którym furt one się wyróżniały, było przede wszystkim opozycyjne do Ukraińców. Potem pojawiła się jeszcze inna orientacja tożsamościowa, gdzieś tak od połowy wieku XIX, Rusini, którzy uważali, że są częścią wielkiego świata Rusi, ogólnorosyjskiego, ogólnoruskiego, który sięga od wsi łemkowskich na zachodzie aż daleko w głąb Rosji. Ta orientacja w Galicji była nazywana rusofilską. Najpóźniej pojawiła się orientacja ukraińska, czyli tożsamość, według której Rusini byli osobnym narodem ukraińskim, mieszkającym w południowo-zachodnich guberniach Rosji i w Galicji Wschodniej. Ta Rusinów składała się częściowo z bardzo starych rodzin,
rodów związanych z kościołem wcześniej prawosławnym, a potem grekokatolickim. To były rodziny, które za polskich czasów, przed rozbiorami, a więc do XVIII wieku, zyskały prawa szlachty. A więc to były rodziny należące do tej wyższej warstwy społecznej. Przy czym za tym nie szła zamożność, bogactwo. No bo rodziny książowskie to były głównie, a więc związane z wiejskimi parafiami, plebaniami, gdzie dochody były niezbyt wysokie. Tym niemniej w Galicji w XIX wieku dzieci tych rodzin otrzymywały wykształcenie i bardzo często szły do zawodów inteligenckich, świeckich, niekościelnych, a więc nauczyciele, lekarze, adwokaci, urzędnicy. To nadal były te stare rodziny, tylko w nowych rolach społecznych. Już mali i świecką inteligencję, nelem świaszczynniczu. To ci był taki istotny perełom, że zaczęła się nam dziś inteligencja świecka, bo ta bільше radykalnie dumała, jak to ta świaszczynnicza, jaka utrzymywała konserwatywny model jeszcze dumania, właśnie taki stary, zahalny, a to ta nasza ewoluowała, nie protestowujący się tym starym. I Teofil Kuryło, Wasyl Kuryło, to były bardzo dwie ważne osoby, rodzina Kaczmarczyków gdzieś była bardzo w tym przypadku ważna, Znatyszak, no jak powiadam, Mochnacki, inne takie rodziny, które po wyjściu z Talerhofu dalsze znali, że mają stojaty w prowodzi narodu. Wiemy, że społeczeństwo ruskie w Galicji w przededniu I wojny światowej było podzielone na dwa obozy i te dwa obozy bardzo mocno też zarysowywały się w środowisku duchowieństwa grecko-katolickiego. Wiemy, że duchowieństwo grecko-katolickie było niezwykle mocno zaangażowane w działalność polityczną. Tradycyjnie, narodową i polityczną. Stąd też te dwa obozy, ten, jak mówiło się, ukrainofilski i moskalofilski nawzajem, prawda, takie pejoratywne stosowali określenie, no, przedstawiały różne opcje związane z rozumieniem własnej narodowości, czym jest ta narodowość. Czyli środowiska księży były podzielone, środowisko duchowieństwa było bardzo mocno podzielone. Wiemy, że też paralelnie postępowały dwa nurty oświatowe. Nurt, który był reprezentowany przez ukrainofilskie Towarzystwo Proświta i przez moskalofilskie towarzystwa Общество imieni Kaczkowskiego. Czyli były to, prawda, dwie propozycje edukacyjne dla ludu, które w pewnym sensie rywalizowały, w pewnym sensie też działały na wspólnym kierunku. Z racji na to, że no, nawet te rusofilskie środowiska jak najbardziej były za tym, żeby, prawda, oświaty szerzyć w prostej mowie ludowej. Także oczywiście nikt nie narzucał wzorców wielkoruskich czy wzorców, prawda, była to taka stopniowa, że tak powiem, edukacja na szczeblu ludu, na szczeblu, prawda, inteligencji i tamten wyższy stopień wtajemniczenia to już wchodzenie w obszary bezpośrednio rosyjskiej kultury i tak dalej, która była traktowana, zresztą wykładnia była taka, że ta kultura rosyjska, która jest formalnie określana jako wielkoruska, czyli, prawda, wyrastająca ze środowiska Rosjan, jest to w swym czasie historycznie ukształtowana przez wszystkie plemiona, czy przez wszystkie, prawda, tutaj reprezentowane we wschodniosłowiańskim obszarze, tym ruskim, narodowości, czy, prawda, wielko-małorusko i białorusko. Że faktycznie one miały obszczeruskie sympatie, które na tamten czas czy i do teper były rozumiane jako prorosyjskie, co nie było jakby prawdziwe tak do końca,
ale dokięcia ciśne było nieprawdziwe. Za to, że w tych poniatiach Rosja jakoś istniała, bo ona należała do Rusy, była tą dominującą częścią Rusy, jaka istniała. Za to nie można powiedzieć, że one byli moskalofili, czy jakie się tam osoby zorientowały, natomiast dla nich Ruskis nie wykluczała Moskwy, nie wykluczała Rosji. I one na przykład w tekstach, a ja dołownie doświadczam teksty, to znaczy mam takie dziereło, pisali, no Austriaki nas mordowali, to co zrobiła, to ty straszne Moskali, po tym ma nas straszać. A Moskali przyszli, byli dobrzy, nas rozumieli i tak dalej. I wiele takich przekazów jest z sympatii, że to ty Moskali przyszli przede wszystkim na to samą stronę jak styli, tak samo oczena żywieruju besidowali. W związku z czym nieprawdą jest, że to byli lojalni grażdany, tak zresztą byli doświadczeni Austro-Madziar, monarchia austro-madziarskiej, ale związek z Rusią absolutnie czuli. I to nam starczyło. Inteligencja Rusinów, szczególnie tutaj, na zachodzie, na Łękowszczyźnie, uważała siebie za fragment wielkiej wspólnoty kulturowej, ruskiej, nazywała siebie Ruskimi. To była wspólnota według nich ogarniająca i Rosjan, i Białorusinów, i Ukraińców, i Rusinów galicyjskich, karpackich także. I do pewnego czasu nawet Austria popierała ten ruch, dopóki on był antypolski. Potem jednak okazało się, że konflikt między monarchią Habsburgów, między Austrią a Rosją może mieć bardzo ciężkie, poważne konsekwencje, gdy chodzi właśnie o obszar granicy. To był kraj po prostu frontowy, nadgraniczny, sąsiadujący z Rosją. Rosja miała tutaj swoich sojuszników wśród ludności, wśród elity. Sympatię do Rosji, sympatię do prawosławia, uważanie siebie wreszcie za ruskiego, to były z punktu widzenia polityki austriackiej grzechy. I to rodziło podejrzenie, że ci ludzie, ta elita Rusinów jest nielojalna wobec Wiednia. Oni tutaj żyli w dużej części w poniżeniu, bez praw narodowych. Ich język literacki był wyrzucony ze szkół, ich tożsamość była źle widziana, no więc rodziło się poczucie krzywdy i sympatyzowanie z tym, kto w tej sytuacji pomagał, a pomagała Rosja. Były komitety w Petersburgu, w Kijowie, które zbierały w społeczeństwie rosyjskim pieniądze, żeby pomóc biednym Rusinom w Karpatach, biednym Rusinom w Galicji. Tutaj powstał problem, który ilustruje to, o co przed chwilą byłem pytany. Jakie były stosunki interetniczne w Galicji? Mianowicie rządzili Polacy, gdzieś tam wysoko był Wiedeń, a na miejscu byli jeszcze Ukraińcy, politycy ukraińscy, którzy walczyli z kolei o swoje interesy. I gdy dotacje rosyjskie, pomoc rosyjska docierała do Galicji dla Rusinów karpackich, liderzy ukraińscy, tacy jak Kost Lewicki na przykład, udawali się najpierw do namiestnika Galicji, którym był Polak, Korytowski. Mówili, proszę zakazać tym Rusinom brać pieniądze z Moskwy, z Petersburga, bo w ten sposób Rosja finansuje ludzi nielojalnych wobec Austrii. Namiestnik odpowiadał, ale ci ludzie są biedni. Jeżeli potrzebują pomocy, a Austria niech pomoc im świadczą inni. Wtedy Lewicki i jego koledzy jechali do Wiednia i składali donosy na polskie władze w Galicji, że preferują rusofilów, że zgadzają się na rosyjską robotę w Galicji, że sympatyzują i popierają zdrajców. I w związku z tym trzeba Polaków pozbawić władzy, a dofinansować organizacje ukraińskie. Oto trwała batalia o pieniądze, także i po ukraińskiej stronie. Rozumowanie polityków ukraińskich zdobywało zrozumienie, poparcie w Wiedniu. Rząd wiedeński odmawiał subwencji organizacji Rusinów karpackich, galicyjskich. Dawał wyłącznie pieniądze organizacjom ukraińskim,
a te miały właściwie korumpować chłopów ruskich, kupując ich tożsamość za austriackie korony. Więc tutaj walka była o dusze ludzkie, o tożsamość ludzką przy pomocy takich dosyć materialnych argumentów. W tym wszystkim oczywiście była kultura, była tradycja, była mocna tradycja wspólnoty ogólnoruskiej, która też do wielu ludzi przemawiała. Była wspólnota religii. Wielu inteligentów i wielu chłopów ruskich w Galicji uważało, że ich pierwotną, prawdziwą religią jest prawosławie. I coraz bardziej krytycznie patrzyli na Kościół grekokatolicki. Na tym tle też trwała walka z udziałem władz politycznych. Intrygi z różnych stron, interesy różnych grup narodowych, politycznych skupiały się wokół orientacji kulturalnej Rusinów galicyjskich. Emigracja masowa do Ameryki pojawiła się na Łękowszczyźnie już w latach 70. XIX wieku, czyli najwcześniej. O tym się zwykle nie wie, że Łemkowie, Rusini karpaccy, byli pierwszą grupą emigrantów z Galicji do Ameryki Północnej, do Stanów Zjednoczonych wtedy jeszcze. I ta emigracja potem trwała przez dziesięciolecia. Ona była częściowo już stała, to znaczy ludzie nie wracali z Ameryki, tylko tam się osiedlali, ale częściowo widzimy też reemigrację, czyli powrót z Ameryki z zarobionymi pieniędzmi. Jaki to miał wpływ na stosunki etniczne, polityczne, kulturalne w Galicji? Olbrzymi. Russophilism was very strong in the United States. And there was a lot, nobody knows how much what is called reimmigration and then back and forth. I know in my own family, they went back and forth twice. Last time they came in 1913, knowing that the war was going to start. Plus, the Russian government put a lot of money into this. The Russian Orthodox Mission in North America I've been looking and looking, I have not found the numbers. They must exist somewhere. They came from the Russian government, they came from the Tsar's own purse, they came from private funds and what have you, funded missionaries, missionary movements and missionary activities here in North America. Po pierwsze, w Ameryce nie było Austrii. Nie było austriackiego policjanta, austriackiej cenzury, austriackiego namiestnika. Ten namiestnik mógł być liberalny, prawa austriackie mogły być liberalne, ale mimo wszystko podstawowe rzeczy były zakazane. Nie wolno było przyjąć prawosławia, czy zadeklarować się prawosławnym, nie można było używać języka, który został zadekretowany, że musi być ukraiński, nie można było po prostu być sobą. A w Ameryce tych wszystkich zakazów, nakazów nie było. Tam można się było pokazać, a poza tym w warunkach kultury wielkomiejskiej, w warunkach cywilizacji zachodniej, przyspieszeniu ludzie szybciej dojrzewali, szybciej potrafili siebie określić, no właśnie, w kategoriach nowoczesnych i zdobyć swojość. Więc powroty tych ludzi już wydawały się Austrii niebezpieczne. I prawie każdy reemigrant z Ameryki był pod troskliwą opieką, ochroną, nadzorem, obserwacją ze strony policjanta, ze strony władzy administracyjnej, czasem też ze strony władzy kościelnej. Bo mógł przywieźć niewłaściwe idee. Poza tym emigracja zwiększała zamożność. Oni już nie byli zależni finansowo od pomocy. Oni mogli sami tworzyć własne organizacje, zakładać gazety, zdobywać wykształcenie, bo przecież zdobywanie wykształcenia też kosztowało. Jednym słowem, emigracja sama w sobie może nie była aż tak istotna, ale jej skutki. We need to remember that for years before World War I, Austria-Hungary were at odds with Russia. So there was a lot of politics going on in newspapers, and the people like Lem Kurusins of Russophile old Ruthenian convictions, they were singled out already as enemies. And they were already before the war accused of accepting monetary support from Russia, orders from Russia, spying for Russia. Na przykład taka scena, wesele na wsi łemkowskiej. Pani młoda w welonie, pan młody w ubraniu eleganckim, goście.
A to jest akurat moment, kiedy toczy się wojna i front jest w pobliżu tej wsi. Wpada oddział wojskowy austriacki, ogarnięty rządzą zemsty na ludziach podejrzewanych o zdradę. Wszystkich wypędzają z domu, każą im kopać dół, a po wykopaniu tego dołu wszystkich rozstrzeliwują i przysypują. Jest dokładnie scena jak z II wojny światowej, a zdarzyła się w czasie pierwszej. I to zdarzyła się wykonana przez wojsko tej monarchii europejskiej, która do dnia dzisiejszego uchodzi za symbol liberalizmu, wielokulturowości przez Austrię. Szubienice, egzekucje, samosądy. Ale z odcią Kaczmarczykom jest związana wiele takich talerchowskich пережить, talerchowskich epizodów. Tak, Dzido Kaczmarczyk już siedział w Talerchowie z dwoma synami, Lubomirią, doktorem Lubomirią Kaczmarczyką i studentem Władimirią Kaczmarczyką. Siedzieli już w Talerchowie, w tюрмie. Doma została bilna babcia, mama i przyjechał do niej wnuk. Przyjechał do niej wnuk, jego rodziców też zaresztowano, też poszli do Talerchowu. Przyjechał do babci i przyszedł do naszego miasta pierwszego takiego, które było oddalone o 7 kilometrów do Grybowa po lekarstwo dla babci. Pisze po lekarstwo i tam jego na rynku grybiłskim wzięli go dwa żandarmy, aresztowali go, wsadzili do wязниcy miejscowej i o parę dni powiesili na grybiłskim rynku. 3 dni wisił. Nie dali chowaty, żeby popatrzeć na Rusina, jak Rusin wisi. And then there was this thing in Przemysl where a group of people was arrested. They were marched through the streets of Przemysl and then they were attacked by Hungarian soldiers and 45 were brutally killed. And among them there was another Mohnacki person, a girl who was also a student, a young person. So there were also these things happening. W tym wszystkim uczestniczyła nie tylko armia, ale też i ludzie zwykli, sąsiedzi. Z prostego powodu prasa szerzyła panikę antyrosyjską. Prasa zachęcała do wyszukiwania zdrajców. Było coś w rodzaju propagandy zmasowanej, która uderzała w ludzi, pogłoski, zachęty ze strony władz wojskowych, donosy, no właśnie, tutaj jeszcze muszę powiedzieć o tej stronie tych wydarzeń, donosy ukraińskie, głównie ukraińskie, ze strony polityków ukraińskich, inteligencji ukraińskiej, która już w tym czasie mieszkała w miastach sąsiadujących z Łękowszczyzną, w Nowym Sączu, w Jaśle, w Gorlicach i stamtąd przez dziesięciolecia obserwowała sytuację w górach i miała rozeznanie, kto jest kim, więc mogła zestawiać listy ludzi przeznaczonych do internowania. Tych ludzi gromadzono w jednym miejscu, a potem przepędzano piechotą wiele kilometrów do stacji kolejowych. Leadership, of course, was the easiest to be identified because they put themselves up front and everybody knew about them. So if you look at somebody like Reverend Teofil Kaczmarczyk of Bielczarewa, I mean, this was the person that everybody knew, not only the Lemkos, but also the Poles that were living in another part of the county that he lived in. Because he was active in broader politics. Some of these priests or even farmers from the Lemko region were members of county councils that consisted both of Poles, Lemko Rusyns and Jews,
and this was a local administration for the counties. And Lemkos, this is not very well known, but Lemkos were present on these county councils for all of the Lemko region. So these were the leading members of the Awen community. Priests, of course, were very active, but there were also teachers, there were village heads, but there were also ordinary villagers that were just interested in broader things. They didn't want to just sit in the village and just be here. They thought that they could influence the world in which they lived. So they participated in the elections and they got themselves elected, and they created a new reality for them and for the Lemko region. The arrest happened in the villages, so the police or gendarmerie was sent, and they were coming from house to house, and they were saying, "You are arrested," and they were taking people right away. They were transporting them usually to a camp seat. So in the Lemko region, they were going north into either Gorlice or Nowy Sącz or Grybów, and they were placed in the prison. And then they were collecting these people from all over the region, and when they had enough, they brought them over to the railway station. They put them in freight cars, and they were transporting them over to the camp, which the transport took about 3 days. They were attacked by the mobs. The people wanted justice. They wanted to get these traitors, although nobody really knew whether they were really traitors or not. There were no accusations. They were supposedly supporting Russians. Dnevniku Lemka Stalerhofu, który jest bardzo ważnym świadectwem za to, że він є списаний na bieżąco, każdy dzień, щоденні, wkrótce z takimi drobnicami, że jaka jest nas pogoda, jak się czujemy, co się trafiło, do jakiego baraku nas przydzieli, sołomu wymieniają, przywezli nam to czy tamto. Każdy fakt jest drobniczowo opisany i він jest nie nałożony na niego jest późniejsza pamięć, ale jest aktualny. Znamy też, że Teofil Kuryło pisał i w Gorlickiej Wiaznyci swój dnevnik, bo tu pisze, że przyszli do niego właśnie towarzysze, besiedują, żeby продовжał to, co zaczął pisać w Gorlickiej Wiaznyci, to znaczy takie świadectwo właśnie uwiaznionych Lemki, bo він pisał Lem ze swojej perspektywy. Він pisał z perspektywy z ciłej grupy, ciłej wspólnoty lemkiewskiej. I w tym przypadku w wielu zapiskach widno, że to ta perspektywa tak się duma. Na przykład jak zaczniemy od pierwszej notatki, zaczyna się 14 września w poniedziałek. O 8 godzinie wieczora wyjeżdża pierwszy transport ruskich Lemkiów. Tu uszczo to określenia ruskich Lemkiów z Wiaznyci przy powiatowym sudzie w Gorlicach. Wiaznyczne władzy z Oskalczyńskim na czeli zobrali nas na Wiaznycznym placu, proczytali spisok i po rewizji osobistych liczy nakazali formować się w riady po 4 pakity na stację. Trzymajuczy walizki w rukach, my išli nie znajuczy nie śmiejuczy, a nie zwidувати się, nas wyprowadzają. Піддані, підпорядковані byli, що pak się zmieniło. Przy naszym wychodzie z Wiaznyci zebrało się wielkie czysło Gorliczan, którzy odnosili się do nas worożo, z znewagą. Na ich pokrowieństwa my nie reagowali, a w milczeniu продовжували swoją drogę. Wtedy nas kilku żadarmin. Na stacji rozmieszczają nas do towarowych wagonów, powiedzmy jak 40 ludzi do jednego. Na wagonach żandarmy krejdą napisali: "Idą moskalofili zdradniki". Także Талергов у Граці і Терезин, другий лагер у Чехії нижній, то є два фактично символи тих перших експериментів над простими людьми. Вони не тримали в руках зброю, вони не стріляли ні в кого, вони не були шпіонами, то були прості люди. І лише за те, що вони на фронті були між двох армат, і кожна з тих армат розчитувала, що вони будуть як їм допомагати, або будуть мішати. Австріяки розчитували, що то будуть московські шпіони, а шпіонів треба було знищити, або розстріляти. Або, ми знаємо, многих, а не стріляли, вішали. Ми маємо десятки фотографій, ми маємо мемуари, ми маємо записки, ми маємо публіцистику і умілецьку літературу,
де се описують люди, котрі виділи то, як наших людей убивали. Коли вбивали Ремзату, вже була ікона на стіні. Німецькому воякові привиділося, що то ікона руського царя, бо була ікона, була корона, і то руський цар, і людей вбивали Ремзато. То значить, варварство. І русини, лемки стрітилися під час Першої світової війни із варварством. А Терезин і Талергов стали от символами тих нових технологій під час війни, котрі були далі модернізовані, як би ми так сказали, нацистськими вояками під час Другої світової війни, коли вже теж часть карпатських русинів пройшла через Талергов. Через концентраційні табори нацистські. The concentration camp was to gather up people who somehow you didn't like and you wanted to get them out of the way, usually for political reasons. There are many sources for this, but of immediate near-time history, the British did it in South Africa when in the Boer War. The Boer means Boer, means a farmer. So they gathered up the Dutch, ethnically Dutch origin people, and they put them inside camps. Фактично, 1914 рік припадає час, коли в Європі були створені перші табори, котрі мали туди ще ознаку «інтерніренлагер», то значить деякі лагери для переміщених особ, як прообрази будучих нацистських таборів. То значить, що люди, котрі попадали в ті табори, вони були ізольовані від общества. Талергов нам говорить іще за одною. Карпатські русини були перший народ у Європі, котрий перейшов через концентраційні табори. І кіть про другі народи, то було пов'язано вже із нацистською ідеологією під час Другої світової війни. То карпатські русини скоро на 30 років, майже на 25-30 років скорше пройшли через такі табори. Хоч австріяки не мали назву концентрірен-лагер, але назва була для Талергофа інтернірен-лагер, то значить лагер для тих осіб, котрі ми переміщуємо. Але лагер то є лагер, то не життя вдома, люди звикнуті жити вдома. Люди, котрі були одорвані від свого життя, від своєї землі, від своєї родини, котрі не доставали ліки. If we use the terminology that was used at that time, it was pretty much a concentration camp. So people were arrested based on their beliefs. They actually did not do anything wrong. They were not accused right away of doing anything. They were not put on trials right away. They were accused because they were supposed sympathizers of Russia and they could have been spies. And they belonged to certain organizations. They were Eastern Christians. They spoke a similar language, but mainly because they were sympathetic. Lemko Rusins that were put in Talerhov could be arrested based on either subscription lists to the newspapers, Russophile or Old Ruthenian, membership in organizations like the Общество Kaczkowskiego, educational organization. They were active politically. Lemko Rusins were active politically before the war. There were always some sort of meetings going on, especially during the election time. They organized election committees. They were trying to vote for their own people. So they were all organized and they had certain sympathies. And based on that, the local authorities and police create lists of people who were suspected of sympathizing with the Russians. So those were used later to arrest these people. But there were also other reasons. Sometimes all that took was that somebody pointed at that person. He is a traitor. And that's all there was to it. And he went. And there, as is the case quite often in such situations, and the situation was that the Russian army invaded Galicia
and there was pretty much a state of panic, and people were in shock, and so at that time you look for those who could have helped Russians, so they went after them. Лагер Талергов, за котрий ми тепер говоримо, побудований на краєві австрійсько-красного, котрий має великі традиції, в тому числі слав'янські традиції, німецькі традиції, культурні традиції Вароша Грац. На 90% то були інтелігентні люди, учителі, священники, просто викладачі університетів, гімназій, але між ними були також і прості земледільці. Прості русинські селяни, котрі у той час були освіченими, бо люди по селах читали книжки, знали читати, знали писати, виписували собі новинки, журнали. То значить, то ті люди теж все розуміли в політиці і могли дещо десь сказати, або заявити, що ну, я думаю так-то і так-то. But you could make a case that Tallerhof was really the prototype for the concentration death camp, certainly the first part of it. They really wanted to get rid of these people. And the local guards, there's in the memoirs, they use the word shtick. And they said that the local guards walked around with rifles with long, thin bayonets, and they would stab you every so often, including stabbing people and throwing them into the latrines, or just if you just got out of the way, they would stick it to you, literally, because you were worthless trash and you were the enemy and you were causing trouble for the fatherland, and so you had no value and they killed you. Люди перші тижні спали під відкритим небом. Дощ падав, лев на соломі. Фактично, то привело і тому, що люди почали вже нараз, ми знаємо, що таке спати на осінь, так? Або, будемо говорити, то йде за сентябрь, в октобру місяцю, в новембру, спати під відкритим небом, а людей кожен тиждень привозили веце і веце і веце. Про них не вистачало елементарного. Такого, як табір, або як адміністративні будови, ніч не було. То значить, люди, котрі були арештовані, котрі були кинуті до лагерів, мусили жити під відкритим небом і самі собі будувати той табір. Многі з них похворілися. І ми видимо, як перші тижні у лагері за день могло вмирати 20, 30, 50 osób. Austria, okrutna Austria w tym momencie, która się zdecydowała na prześladowanie własnych obywateli, podejrzewając ich o nielojalność, nie była przygotowana technicznie do tych represji. A więc nie było obozów, nie było baraków. Te miejsca internowania to były po prostu puste przestrzenie, które ogrodzono drutem kolczastym, wzniesiono tam jakieś namioty, a to już była późna jesień, właściwie zbliżała się zima, więc chłód, wiatry i w tych namiotach kazano siedzieć, spać, mieszkać przez wiele, wiele miesięcy ludziom, którzy bynajmniej nie byli jakimiś silnymi, młodymi mężczyznami walczącymi na froncie, tylko to były kobiety, to byli starcy, to były dzieci, to byli inteligenci, to byli ludzie często słabi. And people continue to come into that, so they had to expand and create more rooms for them. So internees built the barracks themselves, so now they had the place to stay. They were bathrooms, some bathrooms were and bathrooms where they could wash, but they were doing this in groups, 20 people at a time. They had to undress outside, wait, and then they were all allowed inside for a certain amount of time, then they were moved out. And you could wash up only at certain points during the day and no more than 15 minutes. So there were all sorts of restrictions like that. There were restrictions on where they go and whether they can leave the barrack or they walk around. People were basically bored to that very soon because there was nothing to do there. Some brought some books by accident and they read them time and time over and over again. And they would
they tried to sing, they tried to create choirs, they played games or whatever. That's where everything was quiet. But not always things were like that. If there were interrogations, people were taken out and they were questioned. It's not clear how this process was done and how often it was, but as a result of that, some were released, some were sent to the army, and they were actually serving in the military, despite the fact that just a moment ago they were labeled as traitors. Now they were becoming defenders of the Caesar. So that was the kind of thing that was happening there as well. There was not enough food. Food was served maybe twice a day. Sometimes the food was very bad. Sometimes it was a rotten fish. Sometimes it was some bad soup or something. So they had to help themselves somehow. They had a little money that they brought with themselves. They were allowed to receive packages and money from their families and from Lemko-Rusins in America. So all the way from 1917, from the time when America entered the war, it was possible to send money in packages to Taulerhof. So they had some money, and then there was a store that was created for the guards on the premises of the camp. But the internees were not allowed to shop there. They had to get the permission to do that. And if they did, they could shop there and they could buy some things that they needed. Then some of them sometimes were released for a short period of time to go to Graz and to shop. And when that happened, they were buying things for their friends at the camp. There were some services that were developed in the camp. So there were some people who could give you a haircut. There were those who could fix your clothes or your shoes. And they were actually paid for that. So they were sort of like a self-sufficient little market little economy that was established in there, and that was tolerated by the guards. So that's how basically the life looked like. W związku z tym jedyne przekazy, które były w rodzinie, pochodziły od taty, który miał tą informację od swojej mamy, a żony świętego Maksyma Sądowicza. Na pewno było jej ciężko, ponieważ po śmierci, po rozstrzelaniu dziadka w Gorlicach, ją ciężarną wraz z jej teściem, czyli ojcem świętego Maksyma, Tymoteuszem Sądowiczem, zesłano do obozu w Taulerhofie. Do nieludzkich warunków, jak wiemy. Babcia starała się ten okres pominąć. Natomiast babcia Taulerhof, zresztą jej teść Tymoteusz i mój prawie 4-letni tata opuścili dopiero w 18 roku. А на самому зачатку, направду, тот удар, котрий русини лемки достали, то було просто дещо нове в Європі. Бо Європа до Тауlerhoфа не знала, не знала, що людей можна ізолювати до лагерів. Що людей не можна не судити і не визнавати їх вину, а просто ізолювати wywести z ziemi swojej. Ratowali się głównie ci, którzy uzyskali dzięki staraniom swoich krewnych, przyjaciół zwolnienie. A więc zwolniono właśnie Ukraińców pomyłkowo aresztowanych. Zwalniano też Polaków i Żydów, ale Rusini nie. Ci zwalniani nie byli, bo uważano ich bezdyskusyjnie za rusofilów, więc ich kara musiała dotknąć. Wydarzenia, jakie się rozegrały w Taulerhofie, były zapowiedzią tego, co się miało stać podczas II wojny światowej. Były wstępem do Holokaustu. Warunki higieniczne
w Tallerhofie i w innych obozach koncentracyjnych austriackich były straszliwe. Nie było toalet, nie było sanitariatów, był tylko dół wykopany i drąg umieszczony na brzegu tego dołu. Trzeba się było załatwiać grupowo, naraz, na rozkaz niemalże. Szerzyły się choroby zakaźne. To była straszna rzecz, którą przyniosła I wojna światowa. Cholera, tyfus. Natychmiast w tych niehigienicznych, straszliwych, nieprzygotowanych do przechowywania ludzi miejscach rozpoczęły się choroby, które rozprzestrzeniały się bardzo szybko. Nie wywożono chorych, tylko ich izolowano w osobnym namiocie. Oczywiście zarazki bez problemu się rozchodziły po całym obozie. What the guards decided, they created a cemetery outside of the camp, but they would not allow a procession to go out with the body and the choir to sing outside of the camp. So they were only allowed to go to the gate, and from the gate, just the body was taken out there and buried, as they call it, pit sosnami, or pot sosnami, under the pines. And that's where that was the final resting place for many of them. Є, правда, документи в Австрії, в Граці і у Відню, котрі проливають світло, де можна бачити деяку статистику. Які люди були? Мушу повісти, що многі ті журнали зроблені з німецькою педантичністю, заповнені з німецькою педантичністю. За кожного чоловіка, котрий попав до Талергофа, є вшитка інформація. Його і фамілія, ім'я його отця, якої віри, до якої церкви ходив, де жив перед тим, як його забрали до Талергофа, в якому місяці, в який рік, в який день там вмер. І ясне діло, що був похований, ховали їх лем на тому цвинтарі під соснами, так це називав той цвинтар. There were also examples of torture, and what the guards did, sometimes they would tie people with a rope, and then they would left them for a couple of hours. And of course, if this was during the bad weather or during winter or at night where temperature dropped, some of them got sick out of that, and some even actually died right after that because it was so bad. Через Талергоф пройшла скоро ушитка лемківська інтелігенція. Можемо повісти, що скоро 2000 учителів лемків пройшли через Талергоф. Ті люди пройшли жони, пройшла вся інтелігенція через лагер Талергоф. Зато Талергоф став з одного боку символом тої Голгофи, котру перейшли русини лемки під час Першої світової війни. То цвинтар, де русини, або то тих, хто був узники Талергофа, ховали тих, хто помер, називався під соснами. За іронією судьби, низько ми не можемо бачити той цвинтар. Він знаходиться під Грацьким аеропортом. Ja byłam w Gracu w latach 70. I widziałam to lotnisko, bo chciałam zobaczyć, czy u nas są jakieś pomniki po obozach okresu II wojny światowej. Jak nie ma pomnika, to chociaż tablica upamiętniająca, że tutaj było więzienie, tutaj był obóz, tutaj było cokolwiek. Tam nie było nic. Tam była płyta lotniskowa i samoloty. To wszystko. Nie było nic. Jest ta kaplica, którą ten ksiądz tam się opiekuje. Zresztą, nawet ekshumacje tak nie do końca przeprowadzono. Oni lądują i startują, przepraszam, na kościach ludzkich. Tam nie ma tablicy, tam nie ma znaku, tam nie ma nic. Nie wiem, jak jest teraz.
Ale wątpię, żeby cokolwiek. Bo przecież najlepszym sposobem jest tak zwany zanik pamięci. Bo przecież trzeba było przepraszać. To nie w naszym charakterze. To, że ileś ludzi zginęło, to, że ileś rodzin traciło swoich żywicieli, to, że ileś dzieci zostało sierotami, to przecież trudno wojna. I tak w każdej wojnie jest tłumaczenie trudno, wojna. Część z tych ludzi wróciła, z tego obozu wyżyła, ale ile tam zginęło? Przecież oni nawet nie mieli baraku na początku. Oni nie mieli nic, oni mieli po prostu błoto. I to było wszystko. Ja uważam, że swoistym cudem, bo tylko chyba w tej kategorii i opieką boską można nazwać, że mój ojciec wyżył, że moja babcia w tych koszmarnych warunkach była w stanie urodzić dziecko. Mało, że urodzić. Urodzić żywe. I to dziecko w tym obozie, proszę sobie wyobrazić, niemowlę w obozie. Dziecko, które zaczyna pamiętać już potem, bo te obrazy zostają. Jakie ma obrazy? Żołnierzy, śmierci, drutów kolczastych. To takie wspomnienie dzieciństwa miał mój ojciec. Po upadku monarchii habsburskiej pozostali politycy polscy, którzy pełnili ważne funkcje pod panowaniem austriackim, a teraz już w nowym, własnym, odrodzonym państwie polskim. Pozostali też politycy ukraińscy, którzy wcześniej służyli monarchii bardzo lojalnie, habsburskiej monarchii, a teraz walczyli z Polską, byli liderami ukraińskiej mniejszości w Polsce. Rusini natomiast przeżyli te wydarzenia w takich warunkach, że moim zdaniem można mówić o załamaniu się elity Rusinów. Wprawdzie inteligencja rusińska nadal istniała, ale ofiary były zbyt duże, żeby można było łatwo i szybko nadrobić te straty, intelektualne straty, psychiczne straty. Istniała trauma. What Talarkov did to the Lemko leadership is that it diminished it, definitely. And we see it as what happened in the Lemko region right after the war. So if you would go back before the war, there was a number of institutions that we had which then ceased to exist and could not be continued after that because we did not have people to do it. Some of the people who worked in those institutions were arrested, some died in the camp, some died soon after, some were just overwhelmed with what happened and could not continue. And then, but even more importantly, when the leadership was arrested in 1914, all of these institutions ceased to exist, and in some cases the government took over the property and the property was lost. It was lost because there was no leadership. There was nobody to speak up for them. So this really hit us very hard. Talarkov did not destroy the entire our leadership. Some people did come back, some did continue, but it was a turning point. It was definitely a turning point. Тоти змінені люди, змінені представлено, вони вертаючи на свою лемковину, чи по якимось tam czasie pobytu na froncie cude, коли skończyła się I wojna światowa,
wojna, rozpali się Austro-Maďary, było prawo Wilsona na prawo narodu do samostanowienia, było jeho takie no możkowisty oklik Wilsona i to te narody w Austrii Maďarskiej samostanowiły. I nasza elita dziś samostanowiła i to te osoby, jak tu byli wiazane w Tallerhofi, byli bardzo ważnymi osobami właśnie w tym ruchu olimpijskim, który jest określany jak Olimpijska Narodna Republika z ośrodkiem we Florencie. We Florencie 5 grudnia 1918 roku odbyło się na plebanii ojca Wasylija Kuryły. And who is leading the way here? It's Teofil Kaczmarczyk, the priest from Vincereva, and Vasil Kuryła, the priest from Florinka, who actually organizes the whole thing, and Jarosław Kaczmarczyk, a lawyer, all of whom were in the camp. All of whom were interned, and there were others who were interned at the camp at Tallerhof and came back with the health ruined and destroyed by what happened, and they get right off the bat, they get to it. And they create a political movement and say, we have to take care of ourselves in this new political reality. No, formowała się, wczuła się nowa inteligencja. Część dość jedna pojechała do Ameryki z tych działaczy, bo tam wspomniany Semyon Pysz, wspomniany Dmytryj Gunianka i oni potem spędzali, bo dobrze znamy, że przy tworzeniu Lemkijskiej Republiki, przy tworzeniu Podkarpackiej Rusy i działaniu tam Prasiwskiej Narodowej Rady czy Ruskiej Narodowej Rady, non-stop nawracają sprawy związane z ludobójstwem czasów II wojny światowej. Są różne podejścia, różne koncepcje, albo może inaczej powiem, to jest próba poszukiwania prawdy, czy powiedzenie prawdy jest próba ukrycia tej prawdy. I w kontekście ukrywania też prawdy związanej z bardzo zawiłymi ścieżkami kształtowania się tożsamości narodowej na tych ziemiach współczesnej Ukrainy, a też pogranicza ukraińsko-słowacko-polskiego i tak dalej, czyli prawda, wywołuje to wiele w tej chwili emocji i tworzy pewien niedosyt w określeniu, prawda, tej tożsamości i historii tych terenów. I takim momentem, który może, prawda, nas przybliżyć do prawdy, do zrozumienia tej prawdy, jest chociażby jubileusz. Zawsze jubileusze są, prawda, takim momentem, które wzbudzają, prawda, zainteresowanie do danych wydarzeń. I w kontekście znów doświadczeń ziem, o których rozmawiamy, czyli Europy Wschodniej, tego pogranicza, zupełnie niesprawiedliwie jest przemilczane kolejne martyrologium, którego symbolem jest Tallerhof, czyli, prawda, obóz koncentracyjny, który został zbudowany specjalnie, żeby eliminować jednostki, które nie pasowały do ogólnych koncepcji narodowości, prawda. Więc tutaj ten jubileusz, który w tej chwili chyba, prawda, też specjalnie się nie odbija jakimiś głośniejszymi dyskusjami i w Polsce, i na Ukrainie, jest zachętą do tego, żebyśmy, prawda, sobie przypomnieli pewne wydarzenie z racji, no chociażby, prawda, też na pewną postawę etyczną. Jest to symbol męczeństwa wielu tysięcy osób, przepraszam, że użyję tego określenia, bardzo wartościowych. Była to inteligencja, prawda? Ale też byli chłopi, były to osoby oświecone, były to osoby, prawda, próbujące się odnaleźć w tych nurtach nacjonalistycznych, nurtach, prawda, tworzących nową Europę i samo się określić, prawda? I ta propozycja na określenie się własnej narodowości nie pasowała do tych nastrojów, które tworzyły nową Europę. Nie pasowała. Więc jest to, mi się wydaje, bardzo dobry początek odtwarzania, uczciwego, prawda, też odczytywania historii Europy Środkowo-Wschodniej. Poza tym, no, chciałbym też zwrócić uwagę na to, że nieuwzględnienie tego momentu, przemilczenie tego momentu, no,
tworzy też krzywdę dla tych państw, w obrębie których znalazły się tereny zamieszkałe, prawda, przez tych Łemków, prawda, Rusinów, których przodkowie, prawda, byli doświadczani. Więc to, że zupełnie z pamięci historycznej jest wymazana zbrodnia Tallerhofu na Ukrainie, jest czymś, prawda, co okrada historię tego państwa, prawda, ogranicza historię tego państwa. Podobnie też i tutaj w Polsce nie za bardzo, prawda, zdajemy sobie sprawę z tych wydarzeń. Ми низько мусимо, щоб цілий світ знав, що геноцид не лише проти других народів, котрі терпіли в тих війнах, проти жидів, проти кримських татар, але в 20 столітті один з перших народів, може армяни, але в'єдно з ними один з перших народів, котрий зазнав дискримінації і був poddanej genocydu, to byli nasi karpackie Rusany. Czyli mamy narodowość tą narodu, którego nie ma. I pomimo wszelkich konwencji i wszelkich podpisanych praw dla mniejszości. Wie pan, co to znaczy tolerować? Wie pan, co to jest tolerancja? Tolerancja oznacza, że ledwie cię toleruje. Nic innego. Pomimo pięknych haseł, pomimo pięknych mów, to Łemkowie byli ledwo tolerowani. Szczególnie, jeżeli nie zgadzali się na oficjalną linię państwa, które akurat było na terenie ich ojczyzny, bo Karpaty są ich ojczyzną. Niezależnie czy oni należeli do Austro-Węgier, do Polski, do Słowacji, do kogokolwiek. Bo to była sprawa polityczna. Podział granic dokonywał się poza ich wiedzą, poza ich zgodą, bo nikt ich o to nie pytał. U siebie. I oni byli tymi Rusinami, którzy, przepraszam, na tej nieżyznej ziemi usiłowali wydrzeć kawałek chleba dla siebie. I ich tam też ledwie tolerowano. Nic się nie zmieniło przez setki lat. Bo przychodził pan Węgier, potem był pan jakiś inny, potem był pan Polak, potem był pan nie wiadomo skąd i ciągle miał jakiś pomysł. I nie tylko mój dziadek, ale wielu innych Łemków za to, że byli dumni ze swojego pochodzenia, zapłaciło cenę. Bardzo często cenę życia. Талергов цілий час, от колися минув, стає символом нашого тривання, нашого перетривання. W Талергофі тут wszystkie nasze dążenia, колись тихе, таке несміле, сталися так autentyczny, видиме, очевидне оківко перед Талергофом. Любили ми своє на свій спосіб. То в Талергофі, kiedy nas wszystkich zognali, to zrozumieli my, że zognali nas tych, którzy to same lubią, to same kochają. Zrozumieli my, że jest kiedy nas tak dużo w Tallerhofie, kiedy w Austrii na czysło wszystkich było nas 1%, może 1,5%, a w Tallerhofie my stanowili 30% więźniów.
To znaczy, że za to, że nas wiaznili, to wiaznili nas za sztosy. Wiaznili nas za naszą любов, za przywiązania do czegoś. I to w'язнення uświadomiło nam, że my musimy być razem. I ono nas tak jakby scementowało. Uświadomiło nam jeszcze bardziej, że myśmy які są окремą групą, jaka musi trzymać, jaka musi boroty o sztosy określone. Zresztą to wszystko znają, to prawda oczywidna, no, ale i powtórzę. Tolerhowi, że wystarczyło napisać proste słowo, jedno rечення. Ja się mam za Ukraińca. I na drugi dzień cię zwolnili z Tolerhowu. A nikt to tak napisał. Міг написати, але не писав так. Волів терпіти, волів гмерти, але не писав так. І то було прекрасно, і то нас збудувало на дуже років. Tam mi lipsze było, jak jem był za wodą. Za pieniędziem kupił, bez pieniędzy prodał.